Sini, sini, kelihatan. Sairiang dalam jo baradah, baradah lalu dalam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Di belakang. Alah. Tu adik tu pegang sini, adik. Arsila udah bangun tadi, udah nemuin aku. Ambo ka manyambah, disusun jari nan 10. Lah basuruah jo niniak mamak, rila jo maaf ambo pintak. Di hari sahari nangko, manunggu patang nan jo siang, dek nan dinanti alah tibo, dek nan ditunggu alah datang. Nama Mak Nova. Buruang simurak, buruang sinuri, manari-nari ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano nan alah datang. Pinang sabuah mintak digatok, siriah dicabiak mintak diciriak. Gelang rokok pamenan tangan. Oh, digigit dong langsung. Sandok rangginang dalam dada. Kan jaya ke itu tu. Baik. Sini kan, ini ke sini ya? Udah, jalan kita. Ayo, Mas, jalan, jalan, jalan. Selamat datang kami ucapkan kepada perantau kami, Bapak Ibu di kampung halaman dan tercinta, Bapak Ketua Ikmal beserta rombongan. Selamat datang kami ucapkan.